Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geubri sihat pikeran geutanyoe, sehingga ka geuiradah lé Allah di malam nyoe ka trok lom bak malam 18 Ramadhan. Seumoga talakée bak Allah ibadat geutanyoe ka 18 uroe Ramadhan, bandum nyan beugeuteurimong lé Allah. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, geutanyoe dalam untuk geupeugrak geutanyoe dalam ibadat dan meunan cit na tukang peubeuo geutanyoe bak ibadat. Peurtama-tama nyang peugrak geutanyoe bak ibadat, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu da'iyan wa muballighan, wa laisa ilayya minal hidayah syai'un." Geubangkét lôn uleh Allah meunjadi rasul, da'iyan, untuk jak ajak-ajak umat, ajak untuk ibadat keu Allah. Berarti Nabi nyang geuajak-ajak, nyang geubangkét-bangkét geutanyoe untuk ibadat, bahkan geupeugah lom lé Nabi keulebihan-keulebihan dalam ibadat. Sebagaimana ibadat Ramadhan geutanyoe, tiep-tiep malam na fadilah bermasing-masing. Wa muballighan, dan untuk menyampaikan dakwah. Nyan tugas Nabi, untuk geuajak tanyoe bak ibadat dan untuk jak peutrok amanah-amanah ataupun peue nyang geupeurintah uleh Allah. "Wa laisa ilayya minal hidayah syai'un." Dan hana keupada ulôn keu Nabi nibak untuk peutunyok ureuëng uleh sesuatu. Untuk hidayah peutunyok lam até ureuëng, nyoe hana bak lôn keu Nabi. Sehingga Nabi padub na weueh that keu Abu Thalib untuk geupeuiman gobnyan, han hase Rasulullah untuk peuiman. Sehingga Tuhan geukheun, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Hai Muhammad, gata han ék tapeugot hidayah, han ék tapeugot peutunyok lam até-até sidroe hamba. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang peutunyok, nyang geujok hidayah, soe nyang meuheuet droe Tuhan. Makanya keu Nabi, "Wa laisa ilayya minal hidayah syai'un." Hana bak lôn hidayah sesuatu pun. Jadi untuk beupeutunyok tanyoe, beubeutôi-beutôi dari kafé beumeuiman, dari ureuëng beu-o-beu-o bak taat, beurôh lam taat, nyoe hana bak Nabi. Nabi geuajak-ajak mantong, geupeugah fadilah-fadilah mantong. Sehingga deungon peugah fadilah nyoe, uroe keunoe teutarek geutanyoe. Ya, sebagaimana fadilah malam nyoe, ureuëng tarawih bak malam 18 Ramadhan, ka meuteumeung ridha gobnyan ridha Allah, dan ridha Allah keu dua mak ayah gobnyan. Ya, keulebihan. Maka deungon peugah keulebihan, mungken rot keunan geutanyoe ék yakin bak ibadat. Keumudian, "Wa khuliqal iblisu muzayyinan." Geucebta oleh Allah Iblis tukang jak peugöt-peugöt hiasan. Dijak hias lé Iblis buet-buet maksiet. Ya, buet maksiet dicèt-cèt lé Iblis, dicèt-cèt, beuteutarék geutanyoe bak keureuja maksiet. Nyan lé Iblis muzayyinan, untuk jak peuhidhét-dhét buet-buet maksiet. "Wa laisa lahu minad dalalah syai'un." Dan hana bak Iblis nyoe nibak peusesat ureuëng sesuatu pun. Hana bak jih peusesat. Ma jih peue cit, ipeublét-blét mantong. Nyan, buet-buet maksiet dipeudhét bak até geutanyoe, dipeudhét bak mata geutanyoe, dipeudhét bak geulinyueng geutanyoe, sehingga roh takeureuja ata brôk nyan. Nyan, seubeuna jih tidak peugah bagi Iblih untuk peusesat ureuëng seudikit pun. Maka jih singoh lé Iblih uroe kiamat. Watée geutanyoe tateunak-teunak Iblih, ka peugah cit salah kah, ha, sehingga kamoe ka meuseumah patong, ka meupeugét maksiet salah kah. Ha, nyan takheun keu Iblih singoh. Nyan oleh Iblih, nyan singoh dipeuglah-peuglah droe singoh. Nyan, "Wala talumuni walumu anfusakum," kheun Iblih. Bék jak peubrôk-peubrôk ulôn, kheun Iblih. Peubrôk droe gata, kheun Iblih. Pakon? Hana kupoh kah roh jih. Untuk kuajak kah beuke maksiet pajan hana kuseupot meusigoe, kheun Iblih. Hana. Ma nyang na ipeublét-blét mantong lé Iblih. Nyan, buet-buet maksiet dipeuleumah dhét lé Iblih, nyan nyang na. Untuk peusesat ureuëng hana jih. Maka jih singoh, "Wala talumuni." Bék gata peubrôk-peubrôk ulôn, kheun Iblih. "Walumu anfusakum." Peubrôk droe gata. Keupeue ka deungoe keuh peugah roh jih, kheun Iblih. Hana kupaksa, hana kujak poh kah, hana sapeue-sapeue, ma kupeugah maksiet nyoe teupeublét lagak bak mata kah. Nyan hayeue bak geulinyueng kah. Nyan mantong. Jadi nyoe nyang lagée Nabi peugah, hana bak Iblih nyoe untuk peusesat ureuëng. Tapi jih peucit buet maksiet ijak peudhét bak geutanyoe. Maka watée ka leumah dhét, roh takeureuja geutanyoe. Yakni maksud jih kiban, hana bak Iblih untuk peusesat geutanyoe, meubacut phon, yakni nyang na bak Iblih dijak peuwéh-wéh geutanyoe. Dijak peucawo-cawo lam até geutanyoe. Dan dijak hias-hias bak geutanyoe maksiet. Nyan mantong. Maksiet-maksiet dipeudhét bak geutanyoe. Dan hana seubeutôi jih lam jaroe Iblih seulaén bak demikian. Ha, hana. Hana sesat-sesat geutanyoe, nyoe seubeutôi jih droe geutanyoe ka teutarek ngon dipeudhét lé Iblih. Oleh karena demikian, ya, patut geutanyoe hamba tameusunggoh-sunggoh bak tatulak peuwéh-wéh Iblih. Nyan nyang peureulée. Hai peublét-peublét lé Iblih, ya peuleumah-peuleumah dhét-dhét buet maksiet, tameusunggoh-sunggoh tatulak. Nyan bék lheueh ditaki tanyoe lé Iblih. Memang hana paksa jih. Tapi dipeublét, mantong tameusunggoh-sunggoh tatulak wéh-wéh lam até Iblih nyan. Dan tameusunggoh-sunggoh tanyoe untuk tamukhalafah, talawan, tateuntang laju musoh nyan Iblih, musoh geutanyoe. Pakon? Karena oleh Allah geukheun lam Al-Quran, "Innasy syaitana lakum aduwwun." Nah, sesungguh syaitan bagi gata musoh, kheun Tuhan. "Fattakhidhuhu aduwwan." Maka watée ka musoh, tapeugöt lé gata Iblih beubeutôi-beutôi musoh. Peue maksud jih? Bék taikot nyang jih peugah. Nyan Allah ka lheueh peugah, Iblih nyoe musoh. Ya, "Fattakhidhuhu aduwwan." Tapeugét keubi Iblih beunyoe musoh. Deungon arti jih, bék tajak taát geutanyoe keu Iblih, ka tinggai taát keu Allah. Nyoe tatem piléh tanyoe taát keu syaitan, ha, tatinggai taát keu Allah Taala, nyang geukheun tanyoe ka keunong blét bak syaitan. Jadi, hana jadeh syaitan takira musoh. Meunyoe musoh peue jipeugah bék tadeungoe tanyoe, nyan musoh. Nyan tameusunggoh-sunggoh tanyoe talawan musoh nyan. Maka geutanyoe nyang taböh-böh hareuta bak teumpat hana ridha Allah. Nyan cok hareuta tainfak bak teumpat nyang hana hak, keumudian miet makrifah geutanyoe teuh nyang beutôi-beutôi ngon geutanyoe, teuh nyang beutôi-beutôi musoh. Deungon arti kiban meukeusut miet makrifah, deungon arti tapiléh taát keu syaitan, tatinggai taát keu Allah. Nyang geukheun miet makrifah nyang beutôi, ureuëng nyang beutôi, dan geutanyoe ka tameungon ngon musoh Allah. Arti ka tapiléh taát keu syaitan, ka tatinggai taát keu Allah, nyang geukheun miet makrifah sadek le ka meuturi ngon musoh. Nyan nyang lagée nyan teumasok teungoh ikot syaitan. Ha, tiboh-boh harta bak teumpat nyang hana geuridha Allah, ha, nyan teumasok tanyoe ka taikot syaitan. Jadi, kon bak teumpat nyang geuridha lé Allah, nyang geuyue lé Allah. Nyan ka taikot peungaroh syaitan, syet ipeublek lé syaitan geutanyoe. Walaupun hana ipaksa tanyoe nyoe. Hana ipaksa geutanyoe untuk boh-boh harta bak teumpat hari, ipaksa hana. Meupeugah mantong nyan hayeue, inan lazat, inan nyang mangat. Maka teutarik teuk tanyoe, cocok ngon nafsu tanyoe. Ha, maka kareuna nyoe keuh, ha, leubeh-leubeh, ha, bak buleuen Ramadhan geutanyoe, memang watée nyoe sibagai peugah bak hadih-hadih, syaitan cit ka geubeureukah bak buleuen Ramadhan, geupeupo keudeh u laôt. Tapi dipeungaroh tanyoe lé nafsu amarah. Nafsu nyang yue-yue ata brok. Beukeureuja jih buleuen Ramadhan untuk yue-yue ata brok geutanyoe. Maka hadap buleuen Ramadhan, walaupun syaitan ka geuikat, nafsu amarah mantong beukeumbang bak tanyoe. Sehingga le beu-o-beu-o ibadat, bahkan beu-o tanyoe bak puasa. Ha, kemudian, keulebihan tarawih teuh malam nyoe, malam nyang keu-18 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam 18, ka geuhôi lé sidroe malaikat. Peugeuhôi, "Hai hamba Allah, seusunggoh Allah ka geuridha keu gata dan ka geuridha keu dua mak ayah gata." Ha, ti cocok, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ridha Allah tamita. Maka talakée malam nyoe, beubeutôi-beutôi tanyoe beuék meuteumé ridha Allah keu tanyoe dan keudua ureuëng chik tanyoe. Keumudian malam teungoh, malam 19 Ramadhan, geuangkat oleh Allah deurajat gobnyan dalam syeuruga Firdaus. Jadi ka geupeuék tingkat, ha, dalam syeuruga Firdaus geuangkat deungon keulebihan tarawih malam 19. Keumudian, seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, malam 17 Ramadhan, beurjumlah 1.726.000. Ha, 1.726.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.